Nasz przybieg. Opowieść ta dzieje się w średniowieczu, w czasach panowania Karola IV. W tych czasach była Praga. Praga była wówczas perłą Europy. To tu powstawały najwspanialsze budowle tego okresu. Most kamienny na Wełtawie i staromiejski zegar astronomiczny. Widok raczej odpychający. Okaże się, kozo. Dalej, śmiało. Porozbijasz nam te jajka. Posłuchajcie, dobrzy ludzie z szacownej Pragi. Zegarmistrz Hanusz buduje zegar, co się zowie. Własnym oczom nie uwierzycie. Praga to miejsce magiczne. Podziwu godne za dnia, a pełne czarów i tajemnic po zmierzchu. Świeżutka dynia, jak nikt, przeplata ludzkie losy, o czym przekonają się nasi bohaterowie. Ubogi Żak Maciej i Kuba wraz ze swą kozą. Witajcie, Żaku. Takich cudów, kozo, u nas za chlewikiem nie ma. Większa wioska i tyle. Dajże spokój. Tylko poczekaj, aż zobaczysz most Karola. Nasz chlewik też piękny. Spójrz na to arcydzieło. Opłaciło się tu wybrać. Masz. Poczekamy, zobaczymy. Naprawdę dodają jajka. Następny, żwawo. Ty tam, z tym koniem rogatym. Twoja kolej. Raz, dwa. Ja ci dam konia. Kurczaczki do zaprawy się nie nadają. No, kurczaczki, ciotunia nie gryzie. Wyśmienity bukiet. Lej śmiało. Co jajka w zaprawie, to jajka. Tylu ludzi to u nas i na jarmarku nie ma. Coś takiego widzi się raz w życiu. Chłopy, ślepców już nie posyłajcie. Zarobią tu człowieka na śmierć. Nie jesteśmy w chlewiku. Spójrz tylko. To jest praca dla mnie. Śmiało, Kubo. Pokaż im swoje dzieło. Ty i ta szkapa rogata z dalekiej prowincji chcecie pomóc, tak? Chodźmy zatem. Ale ja myślałem o tych rzeźbach. Za myślenie płacimy tu innym. Robota czeka.
To najbardziej zaawansowana technologia XIV wieku. Bezpieczne warunki pracy. Najmniej wypadków śmiertelnych w Europie. Ten robił na czarno. A ten? Ten też. Posprzątać i do roboty. Leć. Nie obijać się. Nic, tylko ta praca. Racja, mistrzu. Miejmy nadzieję, że mistrz upora się z zegarem na czas. Dobrze wie, że Kat tylko czeka. Fajrand! Jejku. O, moja wina. Kubo. Nie można cię ani na chwilę zostawić samego. Dobrze, że kochana mamusia tego nie dożyła. Kozuniu. Chwila, na złociaki nie mam pozwolenia. Nadto każdy z nas pamiętać musi, że grzechem śmiertelnym jest i obżarstwo. I to grzechem największym. Wejrzyjcie w swoje sumienia, bo ogień piekielny czeka. Amen. Ty rozpasany, rozpuszczony darmozjadzie. Albo kupcie sobie odpust. Oto słowo Boże. Amen. Znowu rzucili złociaka. Odmówiłeś, prawda? A jak? Podatki by mnie zjadły. Uwaga, idą do roboty. Pieniądze to tylko kłopot. Żaczek nigdy nic nie rzuci. Miłego wieczoru, Macieju. Baw się dobrze. Następny. Młodzik. Ale ambitny. I zdaje się, nie wie, jakim to czystym i świętym rzemiosłem się paramy. To na kurczaczka. To na gąskę. Ależ odpust. Toż to na całego prosiaka wystarczy, panie radny. Nie ma żebrania bez uprawnień. Przyuczysz się, to zapraszam. A teraz precz. Obdartus. To się nazywa życie. Mało, że chrzczone, to i pół kufla tylko.
Graj. Niskie karty. Won, nędzarzu. Wstydziłbyś się. Ostatni raz. Nie ma w Pradze miejsca dla takich jak ty. Ani chwili odpoczynku. Nie podchodź, człowiecze. Toż to dom Fausta. No proszę. Coś pięknego, po prostu cudo. Dajże spokój, Kubo. Też byś tak umiał. Wątpię, Kozo. Narzędziami byś porobił? To masz. A ty się nie leń, szkapo. Gapić się też trzeba umieć. Fakt. Chlewika to naprawić nie ma komu. To jednak troszeczkę co innego, Kozo. Podaj gwóźdź. Gdzie mój czerpak? A gdzie Karel? Następny. Gwóźdź. Skończyły się. Gwóźdź, Kozo, nie ma. Jednak są. Gwoździka? Ogarnijże się. Zabawni jesteście. Patrzcie tylko, byłabym zapomniała.
Wbijaj, Kuba, nie gap się. Jasne, jasne, wbijam. Kasiu, czekamy na ciebie. Dzięki. Rączki przy sobie. Kasia. A ty patrz, co robisz. Porządne, zgrabne ćwieki. Stała cena, Kasiu. Do jutra. Kasia. A co to za imię? Znam ładniejsze. Dziw nad dziwy. 3 dni do odsłonięcia. Stara kość. Prawdziwe błogosławieństwo. Co racja, to racja. Ale kość jest moja. Dawaj ją. Puszczaj, śmierdziuchu. Dzień dobry, ojcze. Wejdź, dziewczę. Tak. No, pokaż, córuś. Święta panienko. Jeszcze ciepłe. Pierwsza klasa. Takich relikwii nie znajdziesz nawet w samym Watykanie. Gwoździe z Jezusowego krzyża. Gwarantowane uleczenie. Panowie żacy, proszę o ciszę. Co za dyrdy mały. Omówmy mechanizm zegara. Hej, czego? Napędzają go koła zębate. Panowie, proszę. Spójrz na to. Bardzo proszę, cisza. A zatem... Koła i przekładnie. Kujon. No co? Przynajmniej mogę w spokoju porzeźbić. Kozo, gwóźdź. Ja do tego kopyta nie przyłożę. Podaj gwóźdź. Mam tylko 2 ręce. Sam sobie weź. Kubo! Co je, koza? Co tam? Pali w płucach, że hej! Rany boskie, czyja to sprawka? Łapać ją! Skakuj! Przytyło ci się! Sama masz pełne wymiona! Znowu gwoździ brakło. Dopadniemy ich. Równaj, szybko. Kozo. Ostatni przystanek, wysiadka. Tu się ukryjemy. Mało brakowało. Zimna krew to podstawa. Prawie jak w domu. Miej baczenie na plany zegara. Nie zatrzymuj się, Macieju.
Mistrz Hanusz, szybciej z tymi planami, Maciejusz Wawo. A tu koledzy. Zdrówko, biedaku. Hanuszowy służalec. Na zdrowie, kozo. Na zdrowie. Do dna. To tam zamecie. Poszło. Będzie zadowolony. Ostrożnie, kozo. Pędzi prawą stroną. Graj, nie gadaj. Lepiej uważaj. A co robię? Koza! Koza! Tylko czekaj, koniec tego dobrego, to nie festyn wielkanocny. Prażanie. Daj spokój. Teraz ja. Dwie duszyczki i pieniążki. Wykurzą ludzi tym dymem. Z piekła mi nie zapłacą. Kubo, ożenisz się ze mną? Tak nie można, kozo. Taka jestem szkaradna? A może za stara? Skądże, nic podobnego. Przepraszam, że się wtrącam. Ale jak zamierzacie zapłacić? Na biednych nie trafiłeś, oberżysto. Kuba, nie kłam. Szczęście, że do kus mam słabość, bo zazwyczaj biorę z góry. Co to? Płacić, bo zamykam. Jazda. W nogi. Moja słabość ma granice. Won mi stąd, darmozjadzie. I kozę zabieraj. I bobki po niej sprzątaj. Tak co? Jeszcze po jednym, czy wychodzimy? O, Kasia.
Czekaj, bo upuszczę. Kopnęła w kalendarz. Co ty wyprawiasz? Nasz wyjątkowy zegar gotowy będzie za dwa dni. No to się mi snadzi. Czy mnie oczy nie mylą? Złoty dukat? Na pewno masz licencję. Pan zerknie, panie kolego. Zerkam, zerkam. To zabiorę, żeby was nie korciło i charakteru wam nie psuło. Nawet ja bym złociaka nie wziął. To już prawdziwy margines. Trochę mnie boli prawy róg. Mnie boli wszystko. Śliczna. Czy to ja? Zwyczajowo 100 gwoździ. Świetnie. Wydatki maleją. Trzynaście razy 7 i 86. Nie o ciebie się boję, Macieju, a o zegar. Zegar. Zostały dwa dni, a nie ma ani jednej ozdobnej rzeźby. Trzeba poszukać rzeźbiarza. Którego z nas wybierze? Na pewno nie ciebie. Wybierz mnie, mistrzu. Jestem wykształcony, obyty w świecie. Nie. Ten też nie. Monsieur? Najwyższa francuska jakość. Nigdy w życiu. Precz z tym. Nic nowego. Co, proszę? Ja to wezmę na podpałkę. Witaj, mistrzu. To mistrz Hanusz. A gwoździ nadal nie ma. A to co? Kozo, wyżej. Cóż to ja widzę? Wreszcie ktoś utalentowany. Doprawdy wspaniale. Mam kilka pomysłów. Ale nie śmiem pouczać mistrza. Zbyteczna skromność. Jesteś przyjęty. Odtąd pracujesz tylko przy zdobieniu zegara. Tutaj figury apostołów, a tu skąpiec. Tutaj może w kąpieli. Doskonale. Wybornie. Gadaniem się nie najemy. Cóż. Zupka będzie pyszna. Ojej, mamy miłych gości. Zaraz i was poczęstuję. Byle oko w tym nie pływało. Niskie karty. Ach, Maryno. Usiądź bliżej, Macieju. Przecież nie gryziemy. Tak,
Zamawiane piwko, panowie. Reszta dla ciebie. Dziękuję. Nam też postaw. Nędzarz będzie nędzarzem, choćby kawior żarł. Otóż to. To plany Hanusza. I pióro Macieja. Przepyszne. Ładną masz kozę. Tak myślisz? Nie jest już pierwszej młodości. Język też miewa niewyparzony. Sam jesteś niewyparzony. Ale jest taka... łaciata. Jak ten czas leci. Wybaczcie na chwilkę. Spryciula. Zaraz wracam. Cud, dziewczyna. U nas takich dziewuch na pęczki. Ale ta lepsza, bo z Pragi. Właśnie tak, z Pragi. Jazda. Następne piwko. Ja stawiam. Prawdziwe srebro. Patrzcie go. Sakiewka mu się rozwiązała. Ale na przyodziewek już poskąpił. Na to jedna moneta nie starczy. Bez obaw, dorobisz się. Tylko dużo rysuj. Zaczynamy? Tak. Koledzy. Żeby tylko nie zauważył. Spokojnie. Sama powiedz, kozo, czyż Praga nie jest piękna? No, nie wiem. Ciesz się, że mamy dach nad głową. Przestań się dąsać. Dobranoc, Kubo. Dobrej nocy, kozo. Lepiej to wszystko spisać. Plan to podstawa. Ostrożnie, przyjacielu. Toż to plany mistrza Hanusza. Trzeba na nie uważać. Otwarcie zegara astronomicznego? Już jutro.
Piękne, prawda, kozo? Zawsze o tym marzyłem. Kozo, zostaw. Ja pracuję. Oczom i uszom nie wierzę. Dla ciebie też coś mam. Kapustka, proszę bardzo. A co ja, koza jestem? A ty dokąd, kapustko? Dziękuję ci, Macieju, żeś pilnował moich planów. Nie ma za co, mistrzu. Do widzenia. Z Bogiem, Maciusiu. Zapiszemy to sobie. Cóż tam znowu? To doprawdy. Witam pana radnego. To wielki zaszczyt. Skubnę sobie. Bardzo interesujące. Proszę spojrzeć, panie burmistrzu. Zaiste ciekawe. Pan wybaczy, panie burmistrzu, też chciałbym zerknąć. Przepiękny gwiazdozbiór. Panna, zdaje się. Jak przebiegają prace nad naszym arcydziełem, mistrzu Hanuszu? Bez obaw, panie burmistrzu, na jutro będzie gotowe. Wynalazca wie, co mówi. Oczywiście. A to? Nie tak się umawialiśmy. Za to nie zapłacimy. Ale cóż to? Oby jego prace nie skończyły tak samo, jak jego plany. Winny musi zostać surowo ukarany. Dobry Boże, Maciej. Mistrzu Hanuszu. Jesteś aresztowany. To jakaś pomyłka. Za co? Macieju, coś ty zrobił. Tak mnie zawiodłeś. Lubię was obie, kozo, ale każdą inaczej. Czegoś tu brakuje. Zawsze nazywasz mnie kozą. Przecież jesteś kozą. Proszę. To jest to. Kościotrup. Tylko czy zdążę do jutra, kozo? Dyby dadzą ci nauczkę. Widzisz, on też nie sprzątał po sobie zabawek. Macieju, Macieju.
Hanusz. Hanusi. Proć. Dlaczego? Co takiego zrobiłem? Tak. I jeszcze drabina. Domu! Nareszcie wracamy do domu. Koniecznie domu! To je wieczór na wieś. Idealna noc na wycieczkę. To będzie pięknie. Będzie cudownie. Tylko my dwoje. Kasiu, ciszej. I kolejne. Na zdrowie. Na prawe kopytko. Na lewe kopytko. Więcej piwka. Raz, dwa. Na jednej nodze. Nie potknij się. Pomyję jak zawsze. Słabe i rozwodnione. Piweczko. Zdrówko, bracia. Jeden podpis i gotowe. Ja nie chcę. To ci górka. Posępna. Którego wziąć? Ten za mały, ten za chudy. Temu nogi brakuje. Ten się nada. Zmiataj do domu. Już ci wystarczy. Cicho. Śmiało, przyjacielu. Dobrze. Teraz zobaczycie. Już ja wam pokażę. Widzisz? Jednak było wesoło. Oszczędzaj siły na jutrzejsze świętowanie. Słodkich snów, mój rzeźbiarzu. Dobranoc, Kasiu. Opowiem ci bajkę na dobranoc. O tak, bajka, bajka. Cudowny dzień. Praga to jest to. Znowu ta belka. Kiedyś się doigra. Kuba, nie uwierzysz. Gdzieś się tak opiła. Idź spać.
Za to jedyne w swoim rodzaju dzieło podziękować musimy tym, którzy najbardziej przysłużyli się do jego powstania, czyli Radzie Miejskiej, panu burmistrzowi i Bogu oraz różnym tam robotnikom. To właśnie dzięki ich pracy powstał nasz praski cud. Staromiejski zegar astronomiczny. Kwiatuszek. Dziękuję. Dosyć tego, nie będę piątym kołem u wozu. Kiepskie te rzeźby, lepsze byśmy zrobili. To ci dopiero. Cudo. Jeden. Jedziemy. Moje. Moje. Tyle hałasu o zegar? Mnie wystarczy kiełbaska. Na co mi przyszło? Gdyby nie prośby jego matki, żebym go pilnowała, nie skończyłabym w tej dziurze. Nic, tylko się o niego zamartwiam. Pij, pij. Chociaż ten rogaty jegomość tu zagląda. Nic. Nic. To co zawsze, mleczko z prądem. Dzięki. Dla mnie też. Ja też poproszę. Co to? Kto tu jest? Oni mówić dobrego wieczora. Dobry wieczór. Czym mogę służyć? Oni też chcieć taki zegar, tylko większy. Ale się wszystko kręci. Zaraz padnę na rogi. I do góry. Znowu przesadziłam. Kubo! Kuba? Co ty wyprawiasz? Poczekaj, kochasiu, zaraz wrócę.
Oni się ptać? Oni pytać, czy ona będzie razem z zegarem. Co? Do roboty. I ty, i jeszcze ty. Przeteczna dziewucha. Takie rzeczy tylko w Pradze. Niedobrze mi. O niej mówić? Oto zaliczka. Pan zbudować, oni dużo płacić. Niestety nie mogę zbudować wam zegara. Za nędzne grosze. Chcę zdradzić plany przybyszom. I zbudować zegar astronomiczny w obcym kraju. Jeszcze zobaczymy, Hanuszu, kto się będzie śmiał ostatni. Nie ma wątpliwości. Rzecz niesłychana. I co teraz? Macie rację. To potwarz dla całej miejskiej rady. Już my dopilnujemy tego, żeby zegar astronomiczny nigdzie poza Pragą nie stanął. Nigdy! Tak. Dzień dobry, mistrzu. Witajcie. Dobrze się trzyma. Dzień dobry, mistrzu. Dzień dobry. Piękna robota, mistrzu Hanuszu. Dziękuję ci, cudzoziemcze. Musimy to jakoś rozwiązać. Tak? Zajmij się tym problemem na swój sposób, mistrzu mydlarzu. No. Załatwione. Kolejna solidna robótka. Gdyby to dać po drugiej stronie... Słucham panów.
mistrzu Hanuszu. Moje oczy. Zabierz mnie do zegara. Mistrzu, nie rób tego. O tak. I co teraz będzie? Co pan mi uczynił, mistrzu? Jak to się orloj stoi? Dlaczego zegar stoi? Brać ich! To jej sprawka! To ona! Już ją zakuli. Morderczyni. Praska trawka nadzwyczaj dziś słodka. Co się stało? Wejdź, chłopcze. Siądź z nami. Znasz się na zegarze? Ja nie. Pomagałeś Hanuszowi. Kuba, Kasiu. Dobrze, naprawię wam go. Czułem, żeś kumaty. Śpiesz się, inaczej Kasię powiesimy. Jak to? Tak to, na egzekucji. Od czego zacząć? Ach jo. Jak się do tego zabrać? Jak to patrzy? Którą to stronę? Świętujemy, Kubo! Kubo! Nie snuj się tak, stary koźle. Wyskoczmy na miasto. Które to kółko? Nie masz łaskotek? Na szczęście mam plany. Jak tam dowieźli wreszcie te gwoździe? Hmm.
Kozo, co Kozo, coś ty zrobiła. Musisz zawsze wszystko zeżreć? Też przy stole zajadałaś kozy z nosa? Ach, jo. No cóż. Tohle přece bez planu. Bez planu tego nie naprawię. To jsem... Ale narobiłam bigosu. Hej, kusko. Nie ma. Nie ma. Kozie mleko wyszło. Mogę się przysiąść, złotko? Zabawimy się. Nie pożałujesz. Właściwie czemu nie? To tylko koza. Cyrografik. Coś nie tak? Nigdy nie uciekniesz. Ja już nie chcę tych bogactw. Zabieraj wszystko. Człowiek ani na ten. Nawet na ulicy nie ma spokoju. Skarbie, jaki rozmiar nosisz? Nie chcę pieniędzy. Zabierz je, tylko zostaw mi duszę. Muszę chociaż spróbować. Tylko czasu mało. Tak. Dobrze. Uski kryczek. Cienki karczek. Szóstka. No, na sznurze zaoszczędzimy.
Máco, vydrž. Trzymaj się, Kasiu. Już pędzę. Máco. Kasiu. Zapluj, mladík. Hola, młody. Masz tu robotę. Musím to dokázat. Musí mi się udać. Dokážu to. Dám radę. Máco? Kasia? Máco? Kasiu! Kubo. Kubo. Odpust. Wybacz mi. Není co, kozo. Nie ma czego, není kozo. To. Ty za to przecie nie. To nie twoja wina. Spójrz, kołtunie, będzie zabawa. No. Już jest czas. To wiedźma. Ukamienować ją. Powiesić. Morderczyni. Na śmierć. Kasiu. A masz, morderczyni. Dobrze było, tatuś? Ja nie chciałam. Nie chcę pieniędzy. Oddaj mi duszę. Nie chcę bogactw. Czego chcesz, diable? Daj mi spokój. To damy tutaj. Kozo. To ty, kozo? Ojej, Kasiu, Kasiu. Co ja narobiłam? Łapać ją! Stać! Właśnie o to chodzi. Pamiątki z wieszania dla lepszego spania. Kupcie sznurki za pazurki. Z szubienicy upominki dla całej rodzinki. Wkrótce w sprzedaży szczęśliwy sznur wisielca. Bardzo dobrze. To koniec. Zegar nie działa. Dłużej nie będziemy czekać. Zatem zaczynajmy. Przyprowadzić skazaną. Nawet nie potrafię go naprawić. Za ten haniebny czyn należy się najsurowsza kara.
Śmierć przez powieszenie. Zgadza się? Świetnie, wieszajmy. Będziemy wieszać. A gdyby to dać tutaj? Działa! Działa! Udało mi się! Zegar działa! Gdzie są wszyscy? O nie! Kacie, czyń swoją powinność. Powiesić ją! Imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Boże. Nie. Mam jeszcze czas. Mnóstwo czasu. Kasiu! Nie ma jak toporem. Sznur to sznur. Kacie jabłuszka poleca staruszka. Mimo strasznych przeciwności losu, nasz wspaniały burmistrz sam, z niewielką Bożą pomocą, nasze cudo naprawił. Nigdy o nic nie prosiłem, ale teraz proszę, byś mi Kasię oddał. Żyłem w bojaźni i pokorze. Błagam tylko o Kasię. Kasia? Kasiu! Kubo. Zawsze była roztropna. Bardzo mi przykro, Kubo. Kozo! Mam ja to. Na co mi przyszło na stare lata? Koziczka! Kozunia! Koza! Koza! Wiedziałem, że umiesz dyndać! Właśnie.
jeszcze zapas. I zachód słońca na koniec. Niewiarygodne. Ciężkawa ta koza, jak krówka. Reżyseria i zdjęcia. Scenariusz. Muzyka. Która to godzina? Znowu mnie wykiwali. Wystąpili.
Ha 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 ha!